Allah subhanahu wa ta'ala bawale bafa miwa kirit Qur'an kita faharu he timannaki umurun aharenge umurun mihar 30 pahike aharenge umurun fanare visse aharenge umurun ashake aharenge umurun fasdolahe aharenge umurun haddihe mihairan aaru ahanna me Qur'anun kiyewuni kita fetto ahanna me Qur'an kita faharu khatim korawijjeto ahanna me Qur'anuge tarjama kiha baraka belijjeto ahanna me Qur'anun engeni kiha minbaritto hitudahi kiha surateto madam bes kone walula iru timanna deni konjawabetto ahanna ki kamaku muslimeke ahanna bawala bawa faibani miware sateka sad surate mi fatuko miwani ahare mihairu degree nimma fime masters nimma fime ete fote kiya fime ete video lawen ahare dasweje anik kahale law eki zazatu lawe saharen hitudahe dawa ki kaaku kama adi ege lyrics edi kaaku kama mihuri ha jahannege ahanna engeto kirit Qur'an misure bawa labuni mihembe misuratuge tarjama ki miye misuratuge beenuma ki miye engeto tabbat yada abi lahabin watabba misurata medu ahanna engeni koccetto misure bawa labuni kibeto rasulullah sallallahu alaihi wasallam misurata bawa labuni sababu engeto algona ki muslime algona ehem munani ekamo algona mi fen engeni ki ha min barakatto